Demê şima bi xeyr. Goşdarê cay, ewro 10ê aşma tebaxe. Na aşma germê Almanya de germê roja şima honik bo. Emser seke şima zanenê zaf çayan de germî zaf zor da însanan, nêweşîye bî, zaf welatan, tay welatan zaf çetinîye bî. Goşdarê cay, ma nê programê xo de uncîna qalê herbî kerîme. La wastena ma nîya, bê wastena ma dinya de seke şima zanenê, bi taybetî welatê Rojhilatê Mabênî de herb esto û new aşmî yo ke herbo ke mabênê, aseno mabênê Îsraîl û Hamas de dewam keno. Hena herb roj be roj, roj be roj beno hîra, adirê herbî beno zêde. Seke şima zanenê 7ê aşma oktobre de par Hamasî êrişê Îsraîlî kerd, 1000 kes de însan ame kiştene, o jî roja roşanî bî, zafê cenîk, camêrd, qij, pîl, 1000 zêde kes ame kiştene. No qetlîam bî, no jenosîd bî. Dima nê jenosîd de Îsraîlî seba ke xo bişevekno, seke dinya aleme zaneno, verba Hamasî êriş kerd. A roje ra nata heta nika zaf însan ame kiştene, zaf keyî wêran bî, herb xo xora o. La destpêke de, destçikerdene de Hamasî êriş kerd. Ewro jî roj be roj no herb beno hîra, adirê herbî beno zêde. Nê rojanê peyênan de çîyo ke ma derheqê herbî de qal kerd, derheqê herbî de qal kerd, Îsmaîl Haneyî êno vîra ma. Îsmaîl Haneyî seke şima zanenê serekê sîyasî buroyê ê Hamasî bî. Kotî ame kiştene, cayê ey dî zaf muhîm o, paytextê Îranî Tehran de ame kiştene. No çîyê de zaf muhîm bî. Çike îta de zaf mesajî estî. Mesajê de o ke psîkolojîyê Îranî xerepîya. Mesajê de kompleksê Îranî û tibarê Îranî xerepîya. Çike ê ke piştî Îranî de piştî gênê, zerrê binê destê Îranî de, binê destê Îranî de ame kiştiş. Mane o bîn o ke Îsraîl de mesaj da ke şima ê ke Îranî ra bawer kenê, piştî danê Îranî, Îran jî şima ra nêxelesneno. Mesaj o bî. Derheqê psîkolojî de çîyê de zaf muhîm bî. Herb derheqê psîkolojî de ke destê Îsraîlî. Psîkolojî Îranî aye ra ke xerepîya. Nika Îsraîl wazeno ke no psîkolojî û kompleks ke xerepîyo, prestîjo ke xerepîyo, gereke reyna qezenc bikero, la se qezenc bikero. Aye ra tepya se bî, seke dinya paweno, înan de kerd ke Îran qesas keno. Îranî bêşik zaf çî va. Va ma qesas keme, ma naye nêvirdanime Îsraîl ra, Îsraîl nêzas ma îlla ke qesasê Îsmaîl Haneyî gênîme, xora aye ra ver ke êno vîra şima, aşmîya jî çend aşma ra ver, çend serekê Îranî jî ebe tîyare ame, ebe qeza tîyarey kişîyay. Wextê Azerbaycan ame Îranî. Nika ma keyna bîyo, pêro bîyame têle, manê xo no ke Îsraîl eger ke biwazo, ê kesê ke piştî danê Îranî, yanî piştîya Îranî quretîye kenê, înan jî şikîno bikişo, Îran nêşkîno înan ra xelesno. Îranî se kerd na ra tepya? Îranî va ma qesas kenîme, na çi ewro bî 10 rojî, 10 rojî. Dinya seke pawero Îranî heta nika şîyê nêkerd. Hîzbullah quretîye keno, ê bînî quretîye kenê. Tabî Îranî kiştena nê mêrikî ra tepya hîrê rojî şîn da girê. Tabî tenya Îranî şîn nêda girê, Tirkîya jî şîn da girê. Seba Îsmaîl Haneyî şîn da girê. Çike Îsmaîl Haneyî, yanî serekê Hamasî û Hîzbullahî nê dostê yewinî yê. No hem dostê Îranî bî, hem jî dostê Erdoganî bî. Erdoganî ara ver zaf halaran da bi xo ra vat ke ma Îran qesas keme, ma kuyme Îsraîl, nêzana ma se keme, la wexto ke ame kiştiş, yanî vengê xo birna. Anda ke qalê tay çend kerd. Seke şima zanenê, Îsmaîl Haneyî û Erdogan heta nika can û cîgerê jumînî bî. Çend rey ame Tirkîya, Tirkîya de îtîfaq kerd, can û hevaltîye kerd, soz day jumînî, qesî kerd. Tabî nîna Îsmaîl Haneyî û Hamasî eve girêdayê, eve piştîdayena Îran û Tirkîyeyî, îna zên kerd ke zaf çî beno. Îna zên kerd ke ma endî emnîyet deyme, tedarekê ma esto, piştîya ma de Îran û Tirkîya esto. ame fam kerdene ke ne Îran ne Tirkîya, ê jî Îran û Tirkîya îna nêşkên ra xelesnê. Kiştena Îsmaîl Haney manê xo no. Goşdarê cayê heto bîn de jî Îran wexto ke, Tirkîya wexto ke, verî ke Îsmaîl Haney ame kiştene, ey jî gege herî quretîye kerdene, verba Îsraîlî vatene, mesajî ra bî vatbi ke seke ma kewtîme Qarabax û Lîbya, ma şikînme, ma eke biwazme kûrme Îsraîl jî. Medya ra vateyê nê Erdoganî ser o zaf leqî bî. Çike her kesî zaneno, Îran zî zaneno ke, Îsraîl zî zaneno ke, dinya aleme zî zaneno ke Erdogan eger ke çimê xo bibirno, Îran eger ke çimê xo bibirno, rasterast êrişê Îsraîlî keno. Çimê xo nêbirno. La medya de qalê, medya qalê Erdogan û Kurdan kerd. Va Îsraîl Kurdî nîyê. Çimê sima tenya Kurdan ê, Kurdan birneno. Çimê Îranî tenya Kurdan birneno. Wexto ke Îsmaîl Haney ame kiştene, dima Îsmaîl Haneyî de ju roje de Îran de 10 ra zêde Kurd ame îdam kerdene. Mi qey naya va, welat û Rojhilatê Navînî de îta de kam heq o, kam biheq o, kam neheq o zaf muhîm nîyo. Her kes gorê quweta xo qesî keno. Îrano ke verba Îsraîl zaf halalan dano xo ra, Tirkîya ke verba Îsraîlî vano sima jenosîd kerd, çî nêşkenê bikerê, her roj verba Kurdan, Kurdan bombe kenê, her roj Îran her roj Kurdan îdam keno, ejder dare Tirkîya zî her roj Başûr de û Rojava de Kurdan bombe keno. Dinya zî bêveng a, dinya zî ker a, dinya zî lal a. Wext ke bî mesela Îsraîlî, Îsraîl ke verê çiman her kes de herb keno, aye ra tepîya çend serekê Hamasî û Hîzbullahî komutanê înan kişt, hande welatê Îslamî estê, Îran, Tirkîye, ê Husî û ê bînî verba Îsraîl heta nika çîyê de zaf zelal, çîyê de zaf bi qesasê de zaf girs nêgirot, nêşka bigirê. Sebeb çik o? Sebeb ewro her çiqas ke her mabênê Îsraîl û Îranî de, Hîzbullahî de, Hamas de aseno zî, herbê dinyayê hîrine o. Tayê kesî na rind fam nêkenê. Ewro herbê dinyayê hîrine dewam keno. Herbê dinyayê hîrine de îtîfaqî estê. Nê îtîfaqan de ma her tim vanîme ke heto yo, heto îtîfaqo ju het de Rûsya, Urus, Koreya Bakur, Îran, Sûrîye, Tirkîya, Hîzbullah, Hamas, Husî û ew derê dormê înan nê ewro hetê der ê, heto bîn de jî Amerîka û Ewropa û ey der û dorê înan de esto. Her çiqas ke herb bi zelal mabênê Îsraîl û Hamas de aseno zî, her çiqas ke herb heto bîn ra mabênê Ukrayna û Rûsya de aseno zî, nê dewlet herb der ê. Nê dewlet herb der ê. Gerek kes xo mexapno, mevajo no herb tenya herbê Îsraîl û Hamasî yo. Kes xo mexapno, mevajo no herb tenya mabênê Ukrayna û Rûsya der o. Nê, nê asenê, nê meydan der ê. Ya, herb mabênê nê dinya de nê di quweten der ê. Yew het seke ma va Amerîka û Ewropa, heto bîn de jî Îsraîl û heto bîn de jî Rûsya, Urus û Sûrîye, Îran, Tirkîye, Hîzbullah û ê bînî, ê ke der û dorme der ê, Hamas û nê ê bînî. Nika dinya na, şima ke rastîya pers kerin, no herb qey beno? Sebebê nê herbî çik o? Yanî şima şikînê vajê ke sîyaset o, sîyaset her kes ha menfaatê xo herb keno. Yanî peynîya peynîye de sîyaset de herb cî esto çin. Rast a, ama heto bîn de jî di mantiqî danê pêro. Di mantiqî. Mantiqo yo, mantiq Ewropayî, Asya, Ewropayî, Amerîkayî. No mantiq, mantiqê medenîyetî yo. No mantiq, mantiqê klasîkî, statkoyî nîyo. Ewro wazenê ke dinya de pers û problemê kesî ke estê, ê ciwatê, ê miletan ke esto, çareser bikero. No belkî tayîne rê ecêb êno. Çike Wextê xo de tay şoreşgerî, xeylî şoreşgerî bi çekuya emperyalîzmî uca de mendê. Henî zengenê ke heta peynîye o emperyalîzm seke aqlê ma de o çîyê de xirab o, henî aseno. Henî zengenê ke Amerîka, ma vajîme Amerîkayê 100 serre naye ra o, Ewropa, Ewropayê 100 serrî ver naye Ewropa, henî nîyo. Ewro zaf çî vurîyayî. Ewro mesela ma vajîme ke Ewropa û Amerîka kolonyalê, sîyasetê xo yê kolonyalî rew ra terikno. Îna endî derdê îna o kolonyal bîyene, welatan bi guretene, îlhaq kerdene, îşxal kerdene çin o. Derdê înan seba welatê xo û welatê bînan çi ke beşe kerd, pers û problemê miletî, pers û problemê însanî çareser bikero. Wexto ke pers û problemê însanî çareser kerd, virnîya înan de asteng esto. Asteng çik o? Asteng jî ê welatê ke mi qal kerd ê yê. Îran, Sûrîye, Rus, Kuzey, Koreyo Bakur û îyê ke dorme der ê, Husî yê. Ê çi wazenê? Ê wazenê ke statîko xo yê kanî dewam bikerê. Statîko kan çik o? Dîktatorîya, faşîzmîya, dîndarîya, fanatîkîya. Rind aseno ke heta nika pers û problemê ke çareser nêbî welatê Rojhilatê Navîn de saya nê mantiqî ya. Ma vajîme ke ewro dinya de qet yew welat çin o ke, jû şar çin o ke binê meyeta welatanê bînan de bo, zonê îna, kamîya îna qedexe bo, çin o. La no welat Rojhilat Navîn de esto. O jî çi hêf ke ma Kurd îme. Endî dinya de welatê de jê Kurdistanî nêmend. Endî dinya de yew zono ke qedexe beno nêmend. Dinya de endî yew kultur, yew nasname ke, yew tarîxa edebîyato ke qedexe bîyo nêmend. Dinya de keso ke bêstatû mend o jî nêmend. Nê serranê tepîyan de seke şima zanenê Balkanan de zaf dewletî virazîyayî, zaf dewletî awan bî. Pers û problemê xo çareser bî. Qey çareser bî? Aye ra ver nî pêro binê meyeta Yugoslavyayî de bî. Problem bî zêde, bî zêde, her kes axir her de merd, her kerd, dima her bî her kes dewleta xo viraşt. Uca de pers û problem qedîya. Nika tayê kesî vanê ke, tayê kesî vanê ke dewletbîyene xirab a. Ez zî vana ke kes xo mexaplo, bêdewletîye xirab a. Ewro halê Kurdê ma qey no hal der o, ma qey no hal de yîme? Çunke dewleta ma çin a, aye ra ke ma no hal de yîme. Ma vajîme ke ewro jenosîdî beno ma ra, temsîlkarê dewletê ma çin o ke ma şime mabênê dewletan de ma pers û problemê xo qesî bikime. Çike dewleta ma çin a. Bi nameyê ma ê ke ma jenosîd kerdê, ê şonê qesî kerê. Eger ke dewletbîyene xirab a, dinya aleme qey dewleta xo awan kena? Ma ê ke vanê dewlete xirab a, tenya seba kurdan vanê. Seba ê bînan nêvanê. Şima zanenê ez qalê kamî kena. Qaşo paradîgmayo newe. Bi namê paradîgmayo newe de ancîna wazenê ma bixapnê. Tabî na deq û dolab binê sareyê dewleta Tirkî de vejîno. Ê ke vanê dewlete xirab a, seba dewleta Tirkan nêvanê. Vanê ebe dewleta Tirkan problemê ma çin o, ma wazenê ma ey demokrat bikime. Dewlet de tenya seba kurdan vanê xirab o. Îta de mi qey qal kerd, îta de sextekarîya dewlete esta. Bi qaşo tayê kurdan dano qesî kerdene. Herbê dinyayê hîrîne seke mi va hetê ra mantiqê medenîyetî, mantiqê medenîyetî heto bîn ra zî mantiqo kan û klasîkî. Nê di mantiqî herb kenê. Yanî tayê kesî rind fam nêkenê. Vanê mesela herb mabênê Rûsya û Ukrayna der o, rast o. Seba çi vanê? Seba hardê. O zî rast o. Çunke medenîyet statûyo kan, ebe statûyê xo, ebe klasîkê xo, sîyasetê xo yê kanî hereket kenê. Mesela çimê Rûsya, Rûsya hîna wele der o, îlhaq û îşxal der o. Wazeno ege beşe kero, Ukrayna bigero, ê bînan bigero. Nika ma qaytê Tirkîya keme, Tirkîya jî henî ya. Eke beşe bikero şono Karabaxî gêno, Lîbyayî gêno, xora erişê Kurdistanê Sûrîyeyî kerd, Rojavayî kerd, Efrîn girot, tay cayanê bînan girot, eke beşekero Kurdistanê Başûrî, Başûrî jî gêno, mantiq o. Îran jî ancî eynî. Eke beşekerd, wazeno ê welatanê bînan bigêro, bikero, îlhaq bikero, îşxal bikero. Rûsya eynî yo, Kore jî eynî yo, Îran jî eynî yo, Sûrîye jî eynî yo, Sûrîye jî eke beşe bikero îna gêro. Nika nê pêro girêdayê yewbînî. Eger ke ma ke nî fam nêkerd, ma nêşkînme hetê xo jî bizanime. Hetê ma çik o? Ma gereke se bikime? Ez reyna vajî, her mabênê nê seke asan nê di dewletan de nîyo. Her mabênê nê di hetkaran der o. Dinya de nê di hetkarî estê. Heto jû wazeno persê problemê xo ebe hemdemîye çareser bikero, Ewropa, Amerîka û ê ke hetkarê, heto bîn jî Îran û Tirkîye û Rûs û Kore yo. Kore û Bakur o. Û der û dormeyê îna o, Husî yo, nêza Hamas o, nêza çi. Nika hal ke no, ewro ez vênena ke tayê kurdî ya bi kontrolê dewlete de hereket kenê, ya jî hîna nêzanê. Nêzanê ke kamecî het bigêrê. Her çî ra ver, miletî her çî ra ver sîyaset seba menfaatê xo keno. Seba ke pers û problemê xo çareser bikero, seba ke ravê şoro, sîyasetî seba ey keno. Mi na kay va çike eger ke şima nîya, ma ke nîya naye fam bikime, eger ke çîyê ma o wext zanenê ma hetê kam bigime. Her çî ra ver ma hetê xo gênime. Ma hetkarê xo yme. Ewro no herb de Îsraîl û Filîstîn û Hamas ke danê pêro herb kenê, ma nika vênenîme ke Îsraîl seba kurdan vano çi, Kurdistanî vano çi, Hamas û Filîstîn seba Kurdistanî vano çi. Her çî zelal o. Menfaatê Kurdistanî, yanî dawa ma dawa azadî ya, dawa serbestî ya. Ma binê dest, bin destê Tirkîye, Iraqî, Îranî, Sûrîyeyî de yîme. Naye dinya alem jî zaneno. Zorê ma qedexe o, dewletê ma çin a, kulturê ma qedexe o, her çîyê ma qedexe o, ma bi qanûnê înan ênîme îdare kerdene. Ê gorê qanûnê keyfê xo, çi ke wast, şikînê ma bikerê ceza, şikînê ma mahkeme bikerê. Hal ke nîya ro, ma vajîme Hudapar. Hudapar ewro wexto ke no Hamas û Îsraîlî mabeyna de herb bî, a roje ra nata Kurdistan de, Batman de, Amed de bi zêdeyî protesto, seba verba Îsraîlî protesto keno. Nêza ê malê Îsraîlî protesto keno, nêza ma vajîme piştîye danê Îsraîlî, piştîye danê Hamasî, Îsraîlî vano jenosîd o, Îsraîl qetilkar o, piştîye dan, ha, însan de çi êno aqilê însanî? Pekî ti henî vana, qaytê no numayîş de bayraq estê, bayraxa tirkan û heto bîn de jî bayraxa Îsraîlî, bayraxa Filîstînî esta. Nika no ke numayîş keno kurd o. Ma ke ti kurd a, ewro zonê to qedexe o, kulturê to qedexe o, to ra zaf jenosîdî bîyê. Ti qalê Şêx Seîdî kena, Şêx Seîdî kamî îdam kerdo? Ti qalê Seyîd Rizayî, qalê Seîd Nursî înan kena, nîna kamî îdam kerd, nîna kamî kişt? To nîna kamî kişt? Îsraîlî nêkerd. Nîna pêro dewleta Tirkî kerda. Ti zî zanena, Hudapar, ti zî zanena. Îsraîlî zonê to qedexe nêkerdo. Îsraîlî Kurdistan nêgiroto. Îsraîl tarîxa to qedexe nêkerdo. Îsraîlî kamîya to qedexe nêkerdo. Îsraîlî, îdareyê Îsraîlî serê to de, bandorê Îsraîlî serê to de çin o. Îsraîlî to jenosîd nêkerdo. Dewleta Tirkî to jenosîd kerdo. O to qir kerdo. Zîlan de, Arin de, Dêrsim de, nîna pêro ti rind zanena. Ma pekî ti ke qalê kurdî û heqîye kena, qey ti rojê verba nê jenosîdî kolonyalîstanê xo rojê protesto nêkena? Heto bîn ra jî ti ke îlla heyranê bayraxan a, ti qey bayraxa Kurdistanî nêgena, bayraxa tirkan gena, bayraxa Îsraîlî gena, bayraxa Filîstînî gena? Îta de zelal o ke ti binê kontrolê dewleta tirkan der a. Ma doman nîme, kesî mexapne. Ti binê dewleta kontrolê tirkan der a. Eger ke to binê dewleta kontrolê tirkan de nêbîyêne, rojê jî ti seba heq û huqûqê kurdan verba dewleta tirkî to numayîşê çêkerdêne. Protestê de lem çêkerdêne. Ma nêvanîme îlla bişikne, biveşne. Ama ti a qawa ke namê xo kuş fe nêzana, namê xo malê Îsraîl roşan, ti erişê îna kena Batman de. Amed de ti erişê a qawa kena. Çimkî a qawa vanê ê Îsraîlî aye ra. Ti vana ke Îsraîl qetilkar o, Hamas, seba Hamas û seba Filîstînî ti verba Îsraîlî numayîşan şekena. O ke ti Hamasî şeveknena, Hamas seba kurdan vano şi? Şima zanenê. Hamas heqê dewletbîyena kurdan nêwazeno. Eşkera va. Serokê Filîstînî, dewleta Filîstînî Abbas va çi? Va dewletbîyena Kurd, kurdê ke dewlet biwazê, dewletbîyena seba kurdan xirab o. Dewletbîyena kurdan zaf xirab o. Serekê dewleta Filîstînî Mahmud Abbas va. Eşkera o, her kes zaneno, Huda Par zî zaneno. Ma zî seba heq û huqûqê Filîstînî, seba dewletbîyena Filîstînî ma serran bi serran canê xo da. Çend kurdê welatperestî şî verba Îsraîlî seba heqê bîyena dewletbîyena, heqê dewletbîyena Filîstînî canê xo da. Kes nêzano çiqas o. Wexto ke Helepçe virazîya, Sadamî ke bi Helepçe de bi çekê kîmyeyî erişê şarê ma kerd, bi hezaran kes ame kişîye. Her kesî dinya de pêro dewletî protesto kerdî, şermezar kerdî. Tenya yew dewlete şermezar nêkerd, o şima zanenê kam o? O zî Filîstîn bi, Yasser Arafat bi. Yasser Arafatî jenosîdê Helepçeyî şevekna. Yasser Arafatî Saddam Husênî şevekna. O zî bes nîyo. Aye ra dime Yasser Arafatî tenya no nêkerd. Yasser Arafat heto bîn ra zî eskeranê xo, o gelanê xo ruşna ebe Saddam, eskeranê Saddamî verba kurdan herb kerd. Nika na guna ma çi bîye? Ma verba Filîstînî ma se kerd? Kurdan çîyo ke kerd, heta nika Filîstînî şevekna. Serba Filîstînî canê xo da. Filîstîn se kero ewro? Filîstîn zî seba badê xo dişmenê dewlet, dişmenê kurdan şevekneno. Vizêrî zî henî bî, ewro zî henî bî. Seke şima dî Hamas, serekê dewleta Filîstînî Abbas vano çi? Vano heqê dewletbîyena kurdan xirab o. Ma ke heqê dewletbîyena kurdan xirab o, heram o, henî vano. Yanî xirab o, heram. To ra qey helal o? Yanî to ra qey helal o? Nî pêro verê çiman der ê. Îsraîl vano çi? Îsraîl vano ez wazena welatê Rojhilatê Navîn de dewleta kurdan jî bo. Dewletbîyena kurdan heqê înan o. Nika dest bikerê serê wîjdanê xo. Gereke îlla ke kurdî wazenê cayê bişeveknê, kamî bişeveknê? Filîstîn vano verba kurdan, verba kurdan herb keno, dişmenê kurdan şevekneno, Îsraîl zî vano ma wazeme kurdî jî heq wayîrê dewlete bê. Erdoğan Filîstîn ra, Îsraîl ra vano şima jenosîdîye kenê, şima komkuştene kenê. Îsraîl jî seba Erdoğanî vano şima zî ti be xo jî komkuştena kurdan kena. Ti dişmenê kurdan a. Nika kamecî biheq o? Ez şima ra vana. Ez Huda Par ra vana. Kamecî rast o? Vateyê Îsraîlî ya rast o ya vateyê Erdoğanî û vateyê Hamasî rast o? Kam heq û huqûqê kurdan şevekneno? Îsraîl şevekneno yan Hamas şevekneno? Gereke kurdî hetê kamî bigêrê? Şima nînan zanenê. Çîyo ke ma zanenê, şima zanenê. Dest bierzê wîjdanê xo, ê ke şima seba numayîşî çarnenê vanê ma verba qetilkarî, qetilkarîya Îsraîlî vecîme, Hamasî û Hîzbullahî bişeveknime. Ê binê kontrola dewlete der ê. Şima xapînê. Dinya de yew milet, welatperezîya yew miletî de her tim çi beno bibo, çep beno, rast beno, çi beno bibo, her kes seba verba dişmenê xo vindeno. Ebe dişmenê xo zelal zelal vateyê dişmenê xo nêkeno. Vîyarteyê Hudaparî jî ma zanenîme. O Hîzbullah de yeno. Hîzbullah o ke serranê newayî de, 1990 de zaf kes ame kiştî, Amed de, onca Diyarbakir de zaf kesî kiştî, bi vate, bi metodê qontkerdayî kiştî. Ebe kardîyano, ebe zaf bêvîcdanîye zaf însanan kişt. Şima uca de yenê. Ama vanîme ke Hudapar vano ke, yanî, vizêrî çi bîyo bîyo, endî ma, yanî, aye nêwazeme. Tamam, qebul kenme. Ama şima bi çîyê de newe, deq û dolabê Tirkîye, dewleta Tirkîye çîyê de newe virazenê. O newe çik o? Yanî bayraxa Tirkî, binê kontrolê dewleta Tirkî de, dewleta Tirkîye çi wa sima henî kenê, numayîş kenê. Sima yew roje seba heq û huqûqê kurdan şima numayîş nêkerd. Îta de aseno ke şima binê kontrolê dewleta Tirkî der ê. Ama zelal o, honde eşkera. Sîyasetê Rojhilatê Navîn de seke mi va, satan ke şima her çî kewto têmîyan henî yo. Roşnvîr beno, şoreşvan beno, çep beno, rast beno. Zaf muhîm nîyo, kam xo ra vano çi vajo. Ey kesê ke heqê dewletbîyena Qibrisê Tirk, Tirkê Qibrisan wazenê, pêro Tirkîya de muxalefet û çep û rast seba qet dewleta Qibris heqê dewletbîyena Qibrisî çîyê nêvanê. Pêro pîya ke wext ke mesela kurdan bî, vanê nê, dewletbîyena kurdan rê nêbeno, letekarî ya, nêza xirabî ya, nêza çik o, nêza çik o. La durûtîye, la durûtîye ewro beno sebeb, bîyo sebebê herbî. Herbo ke ewro dewam keno, coka ke verba nê mantiqî yo. Welatê Rojhilatê Navîn de mesela tayê kesî vanê problemê jeopolîtîkî yo, rast o, o ci esto, cayê xo zaf muhîm o. Ê welatanê bînan emperyalîzmî nêza wazenê ke nîna bigêrê, nêza bigêrê. Xora welatê Rojhilatê Navînî amo girotene, sima qalê çi gênê? Ma qalê Kurdistanî keme, Kurdistan endî çi gênê? Bî çar parçe, Iraq, Tirkîya, Sûrîye girot, endî çi gênê? Henî nîyo. Serran ve serran tayê kesî ma ra vatene ke, 40 serran ra ma ra vatene ke Şêx Seîd ebe Îngilîzan hemkarîye kerdo. Ma jî o wext ebe aqilê xo yê fiqareyê mi vatê nê, nê, Şêx Seîd ebe Îngilîzan hemkarîye nêkerdo. Ama ewro ma fam kenîme ke xora hemkarîye nêkerdo, seba ke Şêx Seîd ebe Îngilîzan hemkarîye nêkerd, coka vîndî kerd. Kamî qezenç kerd? Dewleta Tirkîye. Qey qezenç kerd? Îna ebe emperyalîzm, yanî bu namê îna ebe emperyalîzm hemkarîye kerd, coka qezenç kerd. Ama ma henî xapîyayme ke, ma henî zen kerd ke, çunke qalê emperyalîzmî kenî, dişmenê hard û azmînî yo, dişmenê her çî yo, pêro xirabîye uca der a, eger ke ma verba înan vejme, her çî beno zelal. Ma xapîyayme. Ez seba xo vajî. Serran be serran xapîyayme. Ma dî ke sîyaset de emperyalîzm, kapîtalîzm çin o. Sîyaset de çep çin o, rast çin o. Sîyaset de menfaat esto. Heq, huqûq seba her kesî eynî yo. Ama ewro vêrenîme ke çiqas ke sareberzkerdene bî Kurdistan de, pêro ebe îtîfaqê dewleta kolonyalîster û emperyalîzmî pîya amey war. Ti sosyalîst pers kena, Sovyet de wextê sosyalîzmî înan jî ebe Atatürkî pîya hereket kerd. Heto înan qalê kapîtalîzmî kena, emperyalîzmî kena, înan jî ebe Atatürk û ebe Îranî Sûrîye pîya hemkarîye kerde. Ma, şarê ma yê Kurd, ne sosyalîzm de xêr dî, henî vacime, ne Îslam de xêr dî, ne jî o kapîtalîzmî ke vanê înan de xêr nêdî. La îta de jû çewtîye esta, çewtîye ma de esta. Ma bi namê sîyasetî seba menfaatê xo yê netewî ma çi ke lazim bî ma nêkerd. Ma îtîfaqanê xo nêviraşt. Aye ra ke ma vîndî kerd. Ama ma vajîme ke endî ewro bes o. Endî ewro kes ma mexapno. Bes o. Her kes seba menfaatê xo siyaset keno, ma seba menfaatê xo siyaset. Menfaatê ma ewro çik o? Îtîfaqê menfaatê ma kamecî îtîfaq de derbaz beno? Menfaatê ma îtîfaqê Amerîka û Ewropayî de derbaz beno. Qey? Çike ê wazenê persa kurdî çareser bê coka. Seba ke ê ma ra hes kenê nê, mantiqê înan henî yo. Yanî kes kes ra hes nêkeno. Siyaset de kes lajê pîyê kesî nîyo. Siyaset de menfaat esto. La Ewropa û Amerîka ewro wazenê pers û problemê xo bi metodê medenîyetî çareser bikerê. Aya ra ke bi nê mantiqî zî wazenê ke persa kurdan çareser bo. Yanî kurmancî, zonê kurman qedexe o, yanî no şerm o, eyb o. Jê de zê Tayyîp Erdoğan bi xo jî vano asîmîlasyon suçê mordemî yo. Ama o ve xo asîmîlasyon keno. Çike nê durî yê. Nê durî yê, pers û problemê kurdan her kes zaneno. Erdoğan jî zaneno, Îran jî zaneno, Iraq jî zaneno, Sûrîye jî zaneno. Qey çareser nêkenê? Çike kulturê înan de demokrasîye çin o, kulturê înan de çareserîye çin a. Yanî eke çareser bo, heq û huqûq ke bêro nê dewletan, ê mafya û aborîyê dizdîye û ê çetey metey qedîrê. Ê nêwazenê no saltanatê na padîşatîye ra biqedîyo. Mesela a, ma gereke nê fam bikin. Coka ke ewro gereke ma, miletê kurd, miletê kurdî ewro, ya bê wasite ra ma ewro dinya de herb esto. No herb de di îtîfaqî estê, kes xo mexapno. Îtîfaq seke mi va, heto Amerîka û Ewropa, o bîn de jî, heto bîn de jî Îran, Tirkîye, Rûs û Kore Bakur o. Ma gereke li Amerîka û Ewropa de îtîfaqê xo ebeyîne virajîme. Çike pirsgirêka kurdan ebe ê mantiqî çareser bena. Bêşik gereke ma bi xo her çî ra ver ma bi xo nê sîyasetê netewî virazime. Ma ke nê sîyasetê netewî nêviraşt, xora kes îtîfaq jî qebul nêkeno. Îtîfaq bi quwet herewîno. Heto bîn de jî, seke mi va welatê Rojhilatê Navîn de ti heqa, ti bi heqa, ti neheqa zaf muhîm nîyo. Her kes gorê quweta xo. Mi nimûneyê Îsraîlî coka da. Honday der û dormê Îsraîl de dijmenê dewletê Îsraîlî estê, pê Îsraîlî nêşkînê. Her bi wekîl virazenê. Yanî Husîyan, neza Hamas, Hîzbullah, îna virdanê herb, ê be xo jî, Îran be xo jî tepîya maneno. Onca jî beşe nêkenê. Eger ke beşe bikerdêne, Îranî rasterast kewtêne Îsraîlî, erişê Îsraîlî kerdêne, Tirkîye jî rasterast kewtêne Îsraîlî, erişê Îsraîlî kerdêne. Êno şima vîrî, çend serî naye ra ver 10 hemwelatê Tirkîyeyî Îsraîlî dengiz de kişt bî. Tirkîye se kerd? Ve çîyê nêkerd. Tazmînat waşt. Ama yanî o Tirkîye ke verva Îsraîlî qet çîyê nêkerd, her roj Kurdistanî bombe keno. Her roj xan keno, xirabe keno. O çike Îrano ke verva Îsraîlî nêşkeno çê bikero, her roj Kurdan îdam keno. Kes xo mexapno. Ere ke ma dinya de eger ke wazeme serbestîya ma awan bo, azadîya ma awan bo, pers û problemê ma çareser bo, ma binê bandorê nê gonîweran de raxelisme, welatê xo de bime azad, serbest, gereke ma sîyasetê xo yê netewî virazime, peyda bikime. Seba nê netewî çi lazim o bikime, îta de çep, rast, dîndar, oldar çin o. Îta de welatperezîye esta. Ma ra welatperezîye lazim a. Gereke ma bi welatperezîye ey sîyasetê xo virazime. Kam beno bibo. Serranê 40 serrî aye ra ver, nêne ma cayê de bîne, ez anca seba xo vacî xapîyêne. Ma vatêne ma Kurdistan wazenîme, welatperez me, ma vatêne ma şêx û seydan û paşan û axanê Kurdan nêwazenîme. No jî manîpule bî. Ma xapîyayîme. Ma vênenîme ke dinya aleme ke Dawa xo netewîye kerde çareser, pêro pîya ebe axa û şêx û seyîd û çep û rast û sosyalîst û kapîtalîst û komunîstî pêro ameyî têle, henî bî çareserîye viraşte. Henî xelesîye ra azadê xo çekerde. Ma îta de jî seran 40 serre xeletîye kerd. Endî ma vanîme ke na xeletîye bes o, manîpuleyê dişmenî ma rê bes o, ma gereke endî na xeletîye mekime. Kamê ke ewro welatperezê sewa Kurdistanî, welatperezê Kurdistanî ê birayê me yê, kam beno bibo. Ateîst o, dîndar o, çi beno bo, pêro ra sarê şima rê ma ser, ma rê no lazim o. Çike zon ê ma pêrune o, kultur ê ma pêrune o, tarîx ê ma pêrune o, welat ê ma pêrune o. Gereke ma verî her çî ra ver nê sîyasetê xo yê netewî, sîyasetê xo yê netewî virazime, peyda bikime. Îtîfaqê xo jî kamî ke bê nê îtîfaqê ma de seba menfaatê ma, seba netewîye problemê ma çareserî wazeno, ma ebe îna îtîfaq virazeme, ê jî Ewropa û Amerîka yo. Endî ma mexapîyeyme. No herbê dinyayî hîrine ke dewam keno, kam nêzano çi beno, çi nêbeno. La çîyo ke esto, Amerîka û Îsraîl, Ewropayî hetê ra yê, ê bînî jî hetê ra yê, ê ke firsendî, yanî gorê, endî gorê quwet û gorê nêza analîzanê înan, gorê quweta înan, endî kam ke se kerd, na pêşeroje de ma gereke zelal bizanime, zelal do bivênime. Çi beno bibo, warê dîplomasîye de, psîkolojî de, aborîye de, eskerîye de, her bes o, no her ci babê înan der o, cayê ma kurdan jî ebe Amerîkayî, Ewropa yo. Kes xo mexapno, wa Hudapar jî xo mexapno, Hudapar bi nê vateyê xo xirabîye keno, kurdan rê xirabîye keno. O kontrolê dewlete der o. Ti ke dawa Şêx Seîdî kena, gereke heq û huqûqê Şêx Seîdî bişevekne. Şêx Seîd seba Kurdistanî canê xo da. Kamî Şêx Seîdî îdam kerd? Dewleta Tirkîye îdam kerd. Şima ewro hem qalê Şêx Seîdî kenê, hem jî bi kontrolê dewleta Tirkîye, bayraxa dewleta Tirk, a bayraxa ke Şêx Seîdî îdam kerdbî, wext ke Şêx Seîd îdam kerdbî, a bayraxe darde kerdbî. Şima ê bayraxe genê, a bayraxe genê, numayîş virazenê, ebe dewleta Tirkîye numayîş virazenê, verba Îsraîl numayîş virazenê. Ney deq û dore be. No Şêx Seîd rê xirabîya wa. Şehîdê hereketê Şêx Seîd rê xirabîya wa. Şehîdê Îslamî welatperestîye rê xirabîya wa. Ma nîna zaneme. Her ke ma gereke nîna rind bizanîme, endî ewro dinya her çî zelal o. Kam çi kero, kam çi nêkero, ma rind zanenîme. Gereke Hizbullah û Hudapar û nêza ê bînî, tay bînî ebe teorî û mewrîyan, nê teorîyan xo yê deq û dolaban ca virdo, ma rê çîyo ke lazim o azadîya netewîye wa, çike ma bindest êdîme, welatê de bindest êdîme, her çîyê ma qedexe o, gereke ma azadîya xo virazme, ma sîyasetê ma esasî no. Kam ke na esasîye ca virdo, kam ke na esasîye bikero pê çimê xo, ebe qalê çîyanê bînan bikero, ê wazenê ke yanî azadîye, dawa azadîye, zerê dawa azadîye bixerepnê. Şima zanenê dewleta Tirkîye gereke, gege ke çîyê beşe nêkerd, verde înkar kerd. Eger ke çîyê beşe, înkarîye beşe nêkerd, na ra zerê ê wayîr vecîno, xerepîno. Xerepneno. Zê Newrozî. Serran be serran înkar kerd. Seba Newrozî çiqa kes, çend kes, çiqas kes amey kiştene. Bi dî ke înkar nêkero, nêşkîno înkar bikero, na ra wayîr vecîya va Newroz ê ma o. Çik o? Asya û mabên de nêda kalê kalê ma tirkan jî vede Newroz kerdo, nêda se kerdo, xerepneno yanî. Dawa Kurdistanî, dawa netewîya, azadîya netewîya wa. Kam ke çîyê de bîn va, zor o, xapok o. Coka îta de, goşdarê ca îta de, ma wazenîme ke reyna ez dîcar bikerî ke ewro herbê dinyayê hîrine dest kerdo ci. Mesela tayê kesî vanê eger ke herbê dinyayê pêro dinya qey herb de nîyo. Ewro her çî vurîyo. Metodê herbî jî vurîyo. Ewro Husî Îran o, Îran Husî yo, Hamas Îran o, Hizbullah Îran o, Îran Uruz o, Uruz Tirkîye yo. Pêro pîya têlewe der, gege o kuno herb, gege nêza kotî ra keno herb. gege nêzan kotî ra se beno, la bizanime ke nê pêro hete ra yê. Ê bîn jî hete ra yê. Cayê ma zelal o. Wextê cay mi wast ke ez lîna tayê reyna fikrê xo bi şima pare bikerî. Kamo ke wazeno, kamo ke vano, yanî na mesela netewîya Kurdistanî ancî ma vacime îtîfaqê kurdan bi cayê de bîn de girê dano, yanî vacime em, ma ber bi em peyed bi becîrîme, o zur o, manîpulasyon o. Ewro ma rind zaneme ke Rojavayê Kurdistan de yê, eger ke Amerîka mebêrê, 24 saetî uca nêşkîno payra bido. Onca Rojhilat, Kurdistanê Başûrî cênî yo. Saya tay Amerîkan tay quwetê dinyayî, dengeyê dinyayî de payra yê. Çi hêf ke henî yo. Ê wazenê ke ma ancîna manîpule bikerê, ma dinya aleme bikime dişmenê xo. Zeyê seranê verî. Dinya aleme bikime dişmenê xo. Ê be dinya aleme îtîfaq bikerê, ma jî dinya aleme bikerê dişmenê xo. Endî ma mexapîme. Coka îta de seke mi va zu çi esto, ez wazena tayê kesî herhalde şîrove kerde, ez wazena rê qaytê îna kerî, pers û problem esto ya çin o, nê, çin o. Tenya tayê bînî selam milam de, eger ke tayê persî estê zaf muhîm nîyo, yanî weş û war bê. Îta de ez endî wazena îta de biqedênî, ya, ver hîna ke ver ke qedîya, ez wazena yo afîş esto, ê afîşî ez mewanî, ez tenya ma bidime wendene û tenya şima biwanê. Tenya şima biwanê. Afîş vano ke, dost û dişmenê xo nas bike. Mebe kaykerdoxê dewleta Tirkî. Îranî, Hamasî, Hîzbullahî nê. Nê dişmenê miletê ma yê. Miletê xo ra xirabîye meke. Bes o, mexapîye. Seke îta de aseno goşdarê cayî, ez reyna biwanî, dost û dişmenê xo nas bike, mebe kaykerdoxê dewleta Tirkî, Îranî, Hamasî, Hîzbullahî, nê dişmenê miletê ma yê. Miletê xo ra xirabîye meke. Bes o, mexapîye. Îta de programê xo ez wazena biqedênî. Çîyê ke tayê muhîmî mi dî nê rojanê tepîyan de mi vat ez îna seba şima pare kerî. Mi pare kerd. Şima zî goşdar bî. Seba goşdarîya şima weş û war bî. Heta reyna program de newe weşe de bimanê, weş û war bî.